Halleluiah. Tuni-in hun hoih hun pha hong pia in ah hun kilawm sung hong kha i Pasian in a masa penpen in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni-in ah i bulletin pen thupi mahmah sa ing ei. I bulletin pen in man nei hi. Khat veivei mun dangte ah i bulletin pen tawi napi in ah chairman ta ut teng gen in, a bana sermon suk in bulletin mazat man om lo. Tuni-a i zat dan pen bulletin i thupitna hi cih khat nan phawk ing. In tuni hih lai-ah u le nau, khua le tui, Pasian tate tawh nuamtaka i kimuh theihna a masa penpen in i Pasian hang hi a, Pasian min ka phat hi. Hih hun nuamtaka ka ngah theih nadingin siate ahi zongin ah upate, a kuamah ciat mipite, nuamtaka lungdam koh tettipatnate ahi zongin ka neih theih nadingin ah hong pai mipi khempeuh le siate upate Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah tettipatna kong nei nuam a, a masa in ah, ka lungsim ah a suak bang om hiam cih leh Ngalhiam labu sung nambat 4-na ah Topa in hi teh a cih leh a hi pah hi teh ci. Halleluiah. Topa in dam teh a cih leh a dam hi pah teh ci hi. Topa in hi teh a cihna tetti tawm ka nuntakna ka tuahkhak, tu tunga ka visa lut a ka tuahkhak thu khat tawm hong gen ning ei. Visa lut ding cianga Kawlpau tawh maw Mangpau tawh ci hi na, tua pen a Mangpau lam pen kiva lo zaw in Kawlpau pen tawmtawm kiva ka hih cianga Kawlpau tawh ci-in visa lut, lut tak cianga hong hopih, hong hopih cianga dawng neknek thei sam e. Bang vai-a pai ding na hiam ci-in ah conference sim ding ci, tua ciang bel thei. Tua cianga bangzah tam ding ci, kal nih. Na tate om maw ci, om lo ci, ang bel thei. A tua lai a khit ciang hong dong leuleu, hong dot tel nawn lo. Kei bil tawh kituak lo hiam a, ken tel nawn lo. A tua a khawngsila nu in ah Kawlte khat hong sam in hong dong leuleu, tel lo lailai. A sawt cianga nawngkai lele ci-in ah, na ma lebu ka cih leh pai zo sum va tuan hong ci ahi ve. Halleluiah. Lawmte kiangah na ma lebu tawh USA ka pai ding ka ci hi ven. Tua ahih manin ah laphuakpa in ah Topa in hi teh a cih leh hi ci pah hi lai ve. Pau siam ta kei leng Topa in hi hong ci ahih ciangin hi hi pah le ding in a pai thei hi. Tua ahih manin ah Topa in cih bangbang pen a thupi penpen le a lian penpen i man ding zong a thupi hi ci a khatna gen nuam ing. A nihna, Topa in dam teh a cih leh a dam hi pah hi ci. Tu ka damna tetti tawm hong pang nuam ing. Tu nung kum 2016 July kha 20 ni-in ah natna, nasia taka natna nei in ah ka ci kheng peuhpeuh ka bawk mang, cihna om nawn lo. Tua leh ka innkuante na bangbang ahi zongin siavuan zato si zong a pai ni ci-in, ken bel bangbang thu ngen lel ding, dam ding hing ci-in. Ahi hangin Kawlngam, i Kawlngam zong pen tu-in ah democracy kipan pian ta ahih ciangin a tamzaw thu man kul ta. Kei nguak ka hih ciang ka lawmte tamzaw ahih ciang a me, amau a me tamzaw ahih ciangin hong paipih. Nitak nai 10 pawl a pai. Ka tun ciang uh a zi pawlkhat hong paipih in ah, hong paipih ciangin ka tuipong teh ciangin a tung 70 a nuai 50 ahih ciangin siavuante pen buai lua. Thawlpi pen a langtuak a hong khai pan, thawl 7 hong khai a, ka si kah nai lo. Hih peuhmah pen bel a ngilpi vang hi ding hi. Tua ahih manin khuaiseih kul ding a, Pyithu sizung a pai kul ding hi, ci amau na kiho in ah, zato mawtaw zong ka kiang hong tung khin. Tua ciangin ka tanu Cingkhek pen a thei tam nin, Cingkhek pen ama zato a sem, a husi a sem ahih ciang aman bel na tel ahih ciangin, tua bang a kikhuai pen bel a lauhuai dan na tel ahih ciangin, ka et ciangin amah a mai tai peuhmah lo, mai ngum in a khitui khawng tak ahi ve. Eh, kei a ngim hi mawk ve ning e, ci khat ka sungah hong suak. Tua lian ciangin thunget ding hong suak pah in ah thu nam thum ngen ka hi ve. A khatna, Topa, hih leitungah ka feel cingsa na hih leh, Hih leitung sangin ah vantung a nopna pen tel cih takin tel ing. Vantungah mi siangthote tawh nangmah phat ding pen ut zaw lel ing, ut thuah. Tel cih ta tel ka hih man vantung ut zaw ing, leitungah ka feel cingsa nai leh tua pen kizo lua ing ci pah. A nihna Topa, nang a ding ka nasep nop tam mahmah lai in ah nong damsak leh nang a ding na sem ning. Tua a nihna thu ngen. A thumna ah, ka zi ka tate pen kei vak hi kei in, nangma vak sungah kei a tavuan khan bek hi ing. Tua ahih man hong muang lua ing ci lel, tua teng tawh thu ngen. Siavuante na hong velvel in ah vang sam lo hi ding ven, zato ah hong koih. Hong koih ciangah siavuante hong vel in hong vel tak ciangah bang ci hiam cih leh, na pa'n zu ne hiam ci hi ta. A sin keu hi hong ci. A sin keu ahih ciangin na pa'n zu ne hiam ci-in, ka pa zu ne lo hi, a ne uh a kipan biakna a khangkhia hi. Zu ne lo hi, Pasian nasem hi ci. Tua cih ciangah amau bel sin keu a siavuante hong mu. Thu ngente na thu ngetsak ciangah sin keu lo hi, hing sitset hi ci ahih ciangah, ken tua keu deih keng a hing deih ahih ciangah hing latu nong pai kai ta ve. Halleluiah. A keu deih lo a hing deih ka hih ciangah hing ken teel in a kei Topa nong damsak in tun USA tung hi. Tua ciangah siavuan pan bel sawt dam lo ding hi a ci. Pawlpite zong a nai a omte hong ciah meng un, siapa na papau pen dam zo lo ding hi ci a, a na kiko kei hi tuak. Tua ciangah ka ngil pen puak mang ahih ciangah zatui, huihza khawng zatui hong pia leh, ai kei hong sun leh tawm thep tel zel napi in khang kik zel lel e. Jesu khut pawn hong lawn, Jesu khut in hong lawn lian takteh a huih pai lo napi in ama thu hong thep hi uh, halleluiah. Tua pen Jesu hong lawn tel lua e. Hong lawn lian ciangah a huih pai het lo napi in thep ziau lel e. Tua ciangah Jesu na hong lawn naknak leh ei a ding pen damna hi cih pen tel. Mite a ding zato pen damna hi mah, ahi hang kei bang lian pen thungetna tawh a dam hi. Tuni-in ahi dang pai u le naute, phone sungah hopih a thu hong ngetsak zong om, hong pai a thu hong ngetsak zong om, hih lai-ah kuaman hong telpak lo ding napi uh cin, dam lo mite a ding na thungetsakna uh kei tung hong tu hi, halleluiah. Tua sungin Topan bang hong musak hiam cih leh, Bethesda bual a cina pa tung kum 38 pa tangthu hong musak e. Tua a uanaute na talap ciang tun napi in, a talap pana ciahsan mawk ahih cianga, tui a kilawh cianga a taipih ding kuamah om nawn lo. Mite a uanaute om dimdem ahih cianga, tui vantung mite in khat tua zahzah, ni khat a khat liang lawh tak ciang, mi na tai tilsa paipih in a kipap masate dam pahpah. Amah zong va paisam in a phual tun ma a ngal mu in, a damte mu in amah dam zo lo a ciah den. Kum 38 cing. Tua pen ka lungsim bang suak hiam cih leh, zato pen damna zong hi mah mi a ding ahi hang, sum le pai in zato ciang tun napi in, tua sum le paite tungtawn ah damna om lo hi cih tel kai ve. Jesu thungetna tawh a dam lian hing cih kitel kai mana, tuni a thungen khempeuh in nong thungetsakna uh Topa na hong lawn phei na, bualtui ah a masa phei na hong papaih ciang kei a dam vaih kai ve. Tua cianga siavuan pa na hong pai na hong dong zel e. Na bang na lai hiam hong ci. Ken ka kamah ka tua na lai cih ngen nuam ngei lo. Ka kam pana natna ngen nuam lo ka cia, dam ta ing ci den. Tua pen siavuan pa tawh kihehsuah. Ka kam pana ka tua teng, ka tua teng na lai cih pen ken ngen nuam lo ka cianga, dam ta ing ci den ka cia, na pa bel nawngkai ciah vo ci lel. In tunung kong pai ding ciang vua, ka tapan tua lai sem ahih cianga, na pa bang ciah dan hiam ci, aman bel a si khin dia tuate. Dam mah ei, USA pai sawm. USA pai inteh a cih takteh, lamdang ei mah tua si dia kong ciahsak hi ve na ci ci ci. Tua ahih manin ah damna taktak pen Zato ah zong damna om sam napi om lo ci keng. Ahi hang damna taktak Topa kiang hi cih tel ing. Cingkheng nasepna Bahusi ah tunung sawn in ah, Zangkong khua sunga dinga zato lian penpen kiteel le thumna ngah ding ahi ve. Tua sungah a zato siavuan siam penpa pen sungpai-a si ci ta lawmlawm. Siavuanpipa sungpai-a si peuhmah bel. Ei a siavuan lo a khuata om teng sungpai-a si khin sam lo hi cianga. Zato tawh damna ding le siavuanpa si lo ding hi. Ahi zongin ah zato a damna om lo a Topa kiang pan damna hong pai hi. Late lai-at pan inn lamten inn lamna ah Topa kihel kei le a mawkna hi. Khuapi kulhcingte kulhcinna Topa kihel kei a mawkna hi ci. Zato a zong Topa kihel kei le a mawkna hi a, zato pana a si tam lua. Zato pana dam zong om veve, a si zong tampi tak kizawngkhia hi. Damna taktak a nak pen Topa kiang pan hi cih tuni-in ah a tel tuate tiang pang nuam hi cih a khatna ngen nuam ing. A nihna bang ngen nuam ka hiam cih leh, zani a siapa ngen mah bangin ah, dam mahmah napi a na khinkhian kiom hi ei. Dam lua kisa nipi ni nangawn pam maihsa nasem dinga buai kei. Dam lua. A yang kha cina tampi tak kiom. Tunin na kha dam hiam? I pumpi a ci a nat ciangin i sih takte koi lai tung han a tungin man hi. A yang kha nai lo sih tak ciangin a koi lai tung hell ah, tawntung hell ah kitung ding hi. Tunin ute naute na kha a dam hiam cih tunin ah i kingaihsut huai mahmah hi. Cih hong ngen nuam ing. Tua ahih manin i kha a dam theih nadingin ah thu nam thum, kal thum, thu thum tawh ngen nuam ing. A khatna ah i kha a dam theih nadingin ah a masa penpen in kal khatna in bang hiam cih leh, mawh nei i hih lam kiphawk ding thupi sa ing. Mawh nei kiphawk mateng kikhel om thei lo. Tua ahih manin mawh nei i hih lam kitel takteh, cinapa cina kitel teh zato zuan pan hi. Tua mah bang ei zong mawh nei i hih kitel takteh a zato ding mun a kizuan nuam pan ahi ve. I Lai Siangtho sungah bang mu hiam cih leh, Farisai pa le siahdongpa thungetna ah, Farisai pa zong thungetna sia sam lo ahi ve. Topa nang nong hehpihna lungdam mahmah ing. Nang a dingin zong na lian tampi sem ing. A nipi ni kal khatin nih vei an tang ing. A sawma khat zong man ing ci a hihna teng ngenngen in lungdam mahmah napi in a tawpkhakna bang gen hiam cih leh, hua siahdongpa ka bat loh kha hampha ing ci ci cia se. Siahdongpa pen a van lam dong ngam lo in ah, Topa kei mawh nei hi ing. Ka mawhna hong maisak a cih takteh a Lai Siangtho sim leng tua siahdongpa pen Pasian tawh kilemsan cia hi ci. Halleluiah. Mawh nei i kitheih takteh Topa lungdam hi. Tua mawh nei kitak cianga a mawhna i a mai theih nading lampi kizong pan ahi ve. Tua ahih manin ah mawh nei a masa kal khatna mawh nei i hih lam kitel ding thupi sa ing. A kal nihna ah ei le ei kingum zo lo hi hang. Ei le ei kingum zo lo hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, Roma lian 3 neu 20-na ah, thukham zuihna tawh kuaman Pasian kiang tung zo lo hi ci. Mihingte a mawh lo khat zong om lo in ah, hoih khat zong om lo, ei le ei kingum zo lo hi hang. Tua ahih manin ah gamtatna tawh kuaman Pasian mai kimu zo lo a. Johan a lian 8 neu 7-na ah Jesu kiangah pasal khat tawh a mawh numeinu kipaipih. Amau zong Judah mi a neu pen pan a lian pen dong, Farisaite a kipan thukham hilhte, Judah mite in va paipih. A Jesu ze-et nuam ahih cianga kawm tawh, Sia aw, Moses thukham ah mawhna numeite le pasal mawhna a bawlte suang tawh kideng lum ding ci hi. Tun hih nu pen a pasal khat tawh a mawh lam mu ka hih manin ah tun nang bangci ngaihsutna hiam a cih takteh Jesu in nuai lei kuikui in ah hong dakto in ah, tua ahih leh note sungah mawhna khat vei zong bawl ngei keng a cite in deng masa uh o ci-in amah kun suk hi ci. Tua cih takteh amau min thei lo napi in, mi hoih sa mahmah napi in, mi muhna mi hoih in ah, Farisaite mi hoih napi in, amau lungsim amau mah in thei ahih manin ah a deng ngam om lo in, khatkhat in kingel in ah, a neu pen pa lian pen dong kuaman a deng ngam khat zong om lo hi. Tua mah bangin ah nuntak tawntungna i pek pai theih nadingin ei hoihna tawh Topa kiang kitung zo lo hi. Ei hanciamna tawh kitung zo lo hi. Tua ahih manin ah tua i tun theih nadingin lampi pen bang hiam cih leh, Hebru a lian 9 a neu 22 ah, si kibawh loin mawhna maisakna om lo hi ci. Jesu sisan hang bekin eite mawhna a maite hi hang. Halleluiah. Bethsaida bual a, a bualpa pen a kilawh tui sungah a kipap ciangin damna ngah hi. Tua mah bangin ei Jesu sungah i kipap ciangin ah, Roma lian 5 a neu 16na bang gen hiam cih leh, mawhna tampi om taleh mai ta hen ci. Halleluiah. Tampi om, ahi hang tua teng khempeuh Jesu sisan hangin eite mawh maite hi hang. Tua ahih manin ah i mawhmai nading kalthumna pen Jesu sungah i kibual kul hi, Jesu sisan sungah i kibual kul hi. Pasian in ama mit tawh nang le kei Jesu pa lo et tak ciang a hoih khat zong mu lo hi ci Lai Siangtho sungah. Late 14 tang 2na khawng sim takteh bang mu hiam cih leh, Pasian leitung mite hong en a, a hoih khat zong om lo, khat nangawn zong om lo. A vekin puk hi ci. A hoih khat zong om lo. Isaiah sungah mihingte hoihna penpen beel puansia tawh kibang ci. I hoihna khat zong om kei taleh, tua a hoih Jesu vantungah van mi siangthote in siangtho, siangtho ci a phatpa Jesu in nang le kei adingin a sisan hong luan ciang, tua a sisan in ah sungah i kibual takteh Pasian in a hoihpa Jesu sisan mu ahih manin nang le kei a hoih lopi mi hoih hong tangsak hi. Midik na tanna pen na hoih man hi lo a, na hoih loh man zong hi tuan lo a, tua Jesu sungah na bual manin Pasian in nang midik hong tangsak hi cih a ngen nuam hi a, thumna ah. Tua ahih manin ah tua Jesu sungah a bual mite, Late 32 tang 1na ah, a mawhna a kituamsak mite thupha ngah hi ci, ci ciat. Jesu sisan hong tuam tak cianga, thuman puanpi Jesu in hong tuam tak cianga ei pen midik a tangte bek hi hang. Ei hoihna tawh midik tang zo lo, tang zo khat zong om lo hi. Ahi hang a thuman a dik ahi, thuman ahi Jesu Khazih in ah hong tuam, sisan hong tuam tak ciang ei pen dik lopi mah dik hong tangsak. Pasian in midik hong tangsak hi. Laphuakpan, mawhna koi a om, Pasian lungtang a, itna koi a om, Pasian lungtang a. I mawhna a ciamteh pen Jesu, Pasian hi. Itna a nei Pasian hi, hong it. Tua Jesu a et tak ciangin ah, a muh takteh, Jesu sisan a muh tak ciang nang le kei pen dik lopi mah dik hong tangsak pen Pasian lungtang pana a mai hi i mawhna. A nihna ah, Galati a lian 2 14na ah, i mawhna hong phiatsak hi ci. Pasian in i pian a kipan i mawhna na ciamteh, na ciamteh, na ciamteh, na nian in na cia entel lo, ciamteh. Ahi hang tua Jesu sisan sungah i bual tak ciangin ah, tua Jesu sisan in ah hong tuam tak ciang i mawhna teng kiphiat in Pasian hong muhsak nawn lo hi. Halleluiah. Mawh hi a ci a, a ki-ah lai kia khempeuh Jesu sisan hong phiatsak a, ei mi mawhpi mah midik hong tangsak hi. A thumna, Jeremiah a lian 31, 32na, i mawhna hong phawksak lo hi ci. En bel mi ei tung mawh ciang thuk lo napi hangin phawk. Tu dong phawk veve hi ve. A hang thuk sam lo, a hang phawk hi ve. Pasian in ah i mawhna hong phawksak nawn lo ci mawk hi ve. Ka neu lai-a, hih tan khawng ka phak lai, kum 10 val deuh kai khawng lai. Ka khua uah tau lengah, ka lawmpa khat pen kei sang neu zaw deuh napi a, kei sang sin pha zaw ahih cianga, vak khawm leh ana hong kawi, ut kei leh hong vuak sawm ahih cianga, nuamsa lo pipi a hong kawi pen, nawngkai hong hih ken ci leh hong vua ning ci pahpah ahih cianga, ut lo pipi a ama kawisa ka tai pen tu dong mangngilh lo kai ve. Ahi hang thuk sam lo napi in mangngilh het lo hi ngei. Ahi hang Pasian in i mawhna khempeuh phawk in hong neihsak lo hi ko. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu Khazih hang, sisan hangin eite mawhmai hong tuamna, ei mi mawhmaite hi hang a, i mawhna khempeuh hong kiphiatsak a, i mawhna khempeuh hong phawksak nawn lo hi. Tuni in ah i Pasian nasepna pen gupngahna hi lo a, gupngah mite in Pasian adingin ah a sih dong na sem nuam hi. Halleluiah. Pasian i phatna pen gupngahna hi lo, vantung tunna hi lo a, vantung tung ding mite in ah Pasian ading nakpi takin phat nuam uh hi. Amau zong David kumpipa nuntakna Pasian tawh kizom ahih manin Pasian nakpi taka hong phat takteh a zi in muh that a awisa phial ta leh David in phat zo kisa nai lo hi. Hih sangah a uang zaw om leh phat nuam lai ing ci hi. Pasian in zong David a uang luate na, nong phat dan uang luate ci lo hi. A zi in telkhial a phat, a phatna uang a sak luat takteh David sang Pasian heh zaw. David a zi kiang bangmah ci lo napi in, David pen heh lo napi in Pasian heh zaw ahih manin ah David zi Saul kumpipa tanu ta cingsak a, David in bangmah thuak lo hi. Pasian phatna a uang lua, i pianthak khit a Pasian tungah lungdam taktak le Pasian phatna pen uang lua cih bang om thei lo hi. I piakkhiatna zong, piakkhiatna hang a gupna ngah hi lo hi. Ahi hang gupna ngah mi, piangthak mite in khamang thei in piakkhiatna ah laphuakpa in leitung khempeuh pia thei hi leng tam lua ka ci kei ding hi ci. Tua ahih manin ah piangthaksa piakkhiatna pen tam lua, tam lua cih om ngei lo a, Topa adingin ah a vekin i pia zong pia khin kisa zo nai lo hi hang. Tuni in ah i nuntakna i pianthak khit takteh i nuntakna khat a kilamdanna, a kikhelna a om kei khak leh i ngaihsut huai mahmah bang hiam cih leh Pasian a thei hi hang a, a nei hi lo hi hang. I pianthak mahmah bangin ah i paina ngei a i pai a, i pianthakna bangah i nuntakna a pai a, piangthak i cih hang, i kam in piangthak cih hang i nuntakna khat a kikhel kei leh Jesu a theite hi hang, a neite hi lo ding hi hang. Tuni ute naute, i nuntakna a kisittel huai hi. Topa nai ta hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa kammal tungtawn ah i nuntakna ah ama hoihna i muh theih nadingin damna Topa kiang pan hi a, mihing lam pan ah i hih theih loh khempeuh Topa in hih hong cih takteh kei bang Nama Lebu tawh USA hong pai ka hih manin ah Topa in hih thei hi. Ama liamma hangin kei a dam hing. Tua ahih manin i kha a natna pan zong Jesu liamma hangin, Jesu san hangin ei a damte hi hang cih tuni in ah tha kipia nuam hang. I genna tungtawn ah Topa in thupha hong piaksak ta hen.